Mer hate virdru gesot, mer géingen an der zweeter Halschecht iwwert de Rechtsstaat schwätzen. Do ass ganz einfach d'Fro, Wou ass de Lëtzebuerger Rechtsstaat drun? Wien Rechtsstaat seet, dee seet Gesetzer. Ech weess, datt Dir sot, datt mer schlecht Gesetzer hunn, an Dir aus Ärer Erfahrung, Dir kéint eis méi wéi nëmmen eng Véierelstonn erzielen. Gitt eis vläicht een oder zwee Beispiller, wou mer zu Lëtzebuerg ze vill Gesetzer hunn, respektiv wou mer schlecht Gesetzer hunn, Gesetzer, déi schlecht gemaach ginn. Vill Gesetzer hu mer zum Beispill, wann Der kuckt am Kader vum Führerschäin. Mir hunn am Moment 5 Methoden, wéi mer kënnen engem Justiciable de Führerschäin ewechhuelen. 5 Methoden! Dat heescht, engersäits hu mer d'Police, déi sur le champ kann de Führerschäin ewechhuelen. Mir hunn den Untersuchungsriichter, deen de Führerschäin kann beschlagnahmen. Mir hunn de Ministère, deen e Retrait administratif ka spriechen. A mir hunn schlussendlech, wa mer keng Punkte méi hunn, hu mer de Führerschäin och ewechgeholl. Inwiefern ass dat elo ze vill, wann Der sot, mir, dat sinn ze vill Manéiere fir engem de Führerschäin ewechzehuelen? Ech mengen, wann ech als Législateur wëll higoen an ech wëll soen, ech sanctionnéieren e Comportement, da muss ech dach an engem Gesetz soen, ma wann ech dat an dat maachen, da kréien ech de Führerschäin ewechgeholl. Da kann ech net higoen a soen, jo, mee de Ministère kann et och nach ewechhuelen a wann ech elo dat dote maachen, da kréien ech esou vill Punkte ewechgeholl a wann ech dann dat dräimol gemaach hunn, Dann hunn ech och erëm de Führerschäin ewechgeholl. D'Police, wa se, wa se eng gewëssen Infraktioun feststellen, kënnen och den de Führerschäin sur place ewechhuelen. Ech mengen, ee Gesetz soll kloer an däitlech sinn an dem Justiciable soen, Wann s du dat méchs, da geschitt dat an dat. Wann s du esou vill gedronk hues, da kriss du de Führerschäin ewechgeholl. Mee dat soll awer dann schlussendlech e Riichter sinn, deen dat decidéiert, well wa mer soe Rechtsstaat, Da musse mer och soen Justiz, da musse mer soen e Riichter an da musse mer soen, de Justiciable muss vun engem Riichter geriicht ginn an net vun engem Ministère, vu fënnef oder sechs verschiddene Plazen. Dat denken ech net, datt dat eng Definitioun vun engem Rechtsstaat ass. Dat war deen een Déngen. Ze vill Gesetzer, mer hunn awer och schlecht Gesetzer. An ech mengen, do kënnt Dir als President vun der AHL e Liddchen dervunner sangen, wou Der sot, mer hunn schlecht Gesetzer, respektiv och, Wat ëmmer am Sënn vun der adr ass, Gerechtegkeet, eist grousst Leitmotiv, eent vun eise Leitmotiver, ongerecht Gesetzer. Jo, mir hunn also dat, wat d'Madame Reuter gesot huet iwwer e gutt Gesetz muss einfach ze verstoe sinn, dat ass e ganz wichteg Element. An et däerf zum Beispill keng Gummidefinitioune gi vu Feelverhalen. Ee Beispill aus eisem Beräich, wat eis do opfält, ass zum Beispill dat Gesetz iwwert den Harcèlement sexuel. Do ass e Gesetz gemaach ginn, wou eigentlech subjektiv deen, dee sech harceléiert fillt, subjektiv an eesäiteg festleet, wat en Harcèlement sexuel ass. Dat heescht, deen, deen den Akt mécht, weess vläicht guer net, dat dat en Harcèlement ass. An derbäi kënnt, en Harcèlement ass u sech, wann een dat franséisch Wuert kuckt, eppes Repetitives, e Phänomen, deen net eng Kéier geschitt, mee dee repetitiv ass, soss ass et keen Harcèlement. Mee am Gesetz steet, et wär e Fait unique, also eppes, wat eemol virkënnt. Dat ass e Beispill vun engem schlechte Gesetz, well eng schlecht Definitioun do ass. Dobäi gëtt och nach eng Présomption d'innocence, wéi se zum allgemenge Rechtsverständnis gehéiert, net nëmmen zu engem Rechtsstaat, och verletzt, well do steet, datt eigentlech présuméiert ass, datt deen, deen dat gemaach huet, wat en net ka wëssen, wat en eigentlech mécht, datt en dat och nach absichtlech gemaach huet. Dat ass eng schlecht, e schlecht Gesetz, well eng schlecht Definitioun eigentlech zu Grond läit vun engem Feelverhale vun engem Mënsch. Also et kann e confrontéiert gi mat eppes, wou e guer net wousst, datt en eppes Falsches gemaach huet. Carine Reuter, De Fernand Kartheiser huet elo just de Beispill vum Harcèlement sexuel ugeschwat. Ginn et do nach Beispiller eventuell, wou Dir gifft soen, wou d'Dispositions pénales einfach iwwerdriwwe sinn? Also ech denken do zum Beispill iwwert d'Gesetz beim Recrutement vu Salariéen, wou mer Dispositions pénallen hunn an wou effektiv, wat den Här Kartheiser och gesot huet, och erëm déi berühmte Présomption spillt, wou a sech de Kandidat, dee sech op eng Plaz virstelle geet an deen d'Impressioun huet, datt en net engagéiert ginn ass op Basis vun iergendenger Diskriminatioun, kann eng Plainte pénale maachen an a sech dann den Employeur oder de potentiellen Employeur muss beweisen, datt hien net op Basis vun enger Diskriminatioun dee Kandidat net geholl huet. An ech mengen, dat si Saachen, do gi mer einfach géint déi fundamental Prinzipie vun de Lois pénallen. Gelt? Ech mengen, et ass bis elo wor eigentlech de Prinzip nach ëmmer, datt ee sou laang onschëlleg ass, bis datt seng Schold bewisen ass. An hei hu mer lauter Gesetzer, wou a sech, well. Ech denken, de Législateur iergendwéi sech geduecht huet, Majo gutt, mir komme vläicht net immens gutt viru wann all Kéiers de Légis oder de Parquet muss d'Schold beweisen. Also maache mer elo einfach e Renversement de la charge de la preuve a mir gi mol einfach hënner, mir soen, ma wann, wann dat doten ass, da soe mir mol, ma da bass du elo mol présumé schëlleg an dann ass et un dir fir ze beweisen, dass de onschëlleg bass. An dat ass eng Evolutioun, déi ech fannen, déi immens, immens geféierlech ass. Mee bon, Dir als fréier Riichterin, Dir konnt jo näischt aneschtes maachen, wéi d'Gesetzer, déi do sinn, applizéieren. Mee u weem läit et dann, datt mer esou schlecht Gesetzer hunn? Hu mer an der Chamber lauter Incapabeler do sëtzen? Well an der Chamber, dat ass jo schliisslech de Législateur, do wou d'Gesetzer hierkommen. Oder ween ass Schold dodrun? Also do ass ganz vill, mengen ech, Zäitgeescht och dru Schold, e bëssche fir de Mouden nozelafen. Mir haten elo Gespréicher a leschter Zäit, fir en Beispill ze nennen, Zeitungsartikelen iwwer e Phänomen an Amerika, dat heescht der Stalking, dass wa Leit verfollegt ginn an esou weider. Kuerz drop wore schonn éischt Diskussiounen, ob mer net e Gesetz bräichte géint de Stalking. Dat sinn alles esou Moudphänomänen, déi dann op eemol iwwersat ginn an eng Legislatioun an esou weider, wou dann vläicht och eenzel Deputéierten dann e bësse virpreschen an esou weider an dann esou Diskussiounen opkommen. Ech mengen, d'Regierung an d'Parlament musse mat grousser Verantwortung dorunner erugoen. Mir brauchen net vill Gesetzer, mir brauchen e puer ganz gutt Gesetzer an an deenen Domänen, wou se wierklech néideg sinn. E Beispill, wou een och kann insistéieren, dat ass zum Beispill déi ganz Problematik Iwwerwaachungsstaat. Och do gi mer vläicht ze wäit. Mir hunn hautzudaags vill Méiglechkeeten an der Wëssenschaft, an der Biologie, duerch DNA-Prouwen, an der Elektronik, fir Leit ze iwwerwaachen. Mir haten Online-Iwwerwaachungsdiskussiounen an esou weider. Mir mussen einfach oppassen, datt mer net ënnert enger Etikett wéi de Kampf géint den Terrorismus ufänken, individuell Fräiheete vun de Bierger esou wäit a Fro ze stellen, datt mer eis froe mussen, Ma liewe mir nach an engem Rechtsstaat? Hu mir nach individuell Fräiheeten? Oder ass d'Regierung emgaang, mat iergendwelche Virwänn bal, well déi terroristesch Menace existéiert natierlech, mä mir däerfe se och net iwwerdreiwen, fir dann do individuell Fräiheeten anzeschränken? Hutt Dir dann d'Gefill gehat, datt Der, wa mer elo 2001 uschwätzen, Mee datt een an de leschte Joren einfach vun ëmmer méi Gesetzer iwwerschwemmt ginn ass.